Sebelum berangkat, kita berdoa dulu agar perjalanan hari ini diberikan kelancaran serta keselamatan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, apa kabar kalian? Semoga dalam keadaan sehat-sehat selalu dan semakin banyak rezekinya. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Siang hari ini lumayan panas banget, cukup menguras tenaga nih ya. Apalagi di bulan suci Ramadan. Tapi walaupun di bulan suci Ramadan, aktivitas kita tetap selalu jalan, entah itu bekerja ataupun ngeplog. Baca. Bagaimana nih puasanya teman-teman semua? Apakah lancar-lancar jaya? Apakah ada yang sahur juga habis duhur? Garing. Garing. Oke, di video kali ini gua mau pure sound knalpot Akrapopik. Gua udah ganti knalpot ya. Sebelumnya gua dari video-video yang bulan yang lalu gua pakai knalpot Akrapopik yang knalpot Austin Racing maksudnya, yang diameternya pendek, dan sekarang gua pakai Akrapopik yang diameternya yang lumayan panjang. Kali ini gua mau pure sound ya. Seperti dari video yang gua katakan sebelumnya, di next video gua mau pure sound knalpot Akrapopik ini. Gue juga penasaran seperti apa suaranya dan bagaimana keseruannya. Oke, langsung saja kita gaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Anginnya kencang banget, gila. Anginnya kencang banget. Habisin. Bagi para rider yang suka miring-miring, enak nih jalannya. Cuman gua belum berani. Gila banget, anginnya kenceng banget ini. Sayang jalannya cuma sebentar nih. Pendek, jalannya terlalu pendek. Kita ini aja deh, lurus ya.
Semoga kesini jalannya sepi, jadi biar lebih mantap lagi kita ngebut-ngebutnya. Sepi nggak ya kesini? Dibanding knalpot yang lalu ya, Austin Racing yang diameternya pendek itu terlalu berisik ya, dibanding yang sekarang. Yang sekarang itu lebih smooth lah, kalau lagi jalan santai gitu kan, lagi lebih enak. Kalau ngebutnya pun juga nggak terlalu cempreng, knalpotnya enak. Walaupun bukan ori-orian ya. Sayang jalannya nggak rata. Bagi yang suka miring-miring enak gitu kan nih jalan. Gue juga suka tapi gue belum berani. Aduh, gila. Kebiasaan supir angkot nih, kebiasaan. Aduh. Kalau bawa ninja nggak ngebut itu serasa ada yang kurang. Yuk kita gaspol. Aduh. Kita memasuki pintu rel kereta api. Di atas banget ini, tinggi. Tinggi banget, gila itu. Kita masuk Bundaran HI nih. Bundaran HI di Rangkas Bitung. Udah gue tebak sih kalau masuk ke sini pasti ini jalan macet. Soalnya kan ini arus ini juga lah, arah ke pasar. Terus apalagi kan jalan yang biasa mobil-mobil besar itu lewat sana ya, lewat satu jalur ada khusus, cuman ditutup, lagi ada pembangunan jembatan di sana. Jadi makanya ditutup dulu sementara. Jadi baik mobil yang besar, yang kecil itu masuk ke sini. Jadi otomatis jalan raya sebelah sini itu pasti macet.
kalau ada kereta api yang mau lewat ya, aduh udah penuh banget. Aduh, pegel juga nih ya. Kita belok kiri biar kita bisa ambil langsung. Bangsat kau. Masih gak jelas banget tuh orang. Ini belok-belok aja. Oke teman-teman, video kali ini cukup sampai di sini dulu ya. Video Pioruson kali ini semoga kalian bisa terhibur dan kalian jangan pernah bosan-bosan dengan channel Riyandi Motovlog. Dan semoga kalian yang lagi berpuasa atau lagi menjalankan ibadah puasa, semoga Allah memberikan kesehatan selalu kepada kalian dan semoga Allah memberikan rezeki dan kelancaran atas usaha-usaha kalian. Oke, see you di next video. Jangan lupa tonton video-video yang lainnya. See you next time. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.